Kompendium Natura. Po polsku. Malina moroszka, Rubus hamemorus, różowate, to trwała roślina z rodziny różowatych, posiadająca rozłogi, rozmnażające się zarówno płciowo, jak i bezpłciowo. Każdego roku z kłącza wyrastają niekolczaste, jednoroczne pędy, osiągające wysokość do 20 cm, z łuskowatymi przylistkami przypominającymi papier. Każdy pęd posiada długie ogonkowe liście, które są niezbyt głęboko podzielone, mają kształt sercowaty u nasady i karbowane lub piłkowane na brzegach. Na dole przy ogonku liściowym znajdują się małe przylistki, które zredukowane są do łusek. Kwiaty rosną pojedynczo na końcach pędów, mają długość do dwóch centymetrów i składają się z pięciu białych płatków korony oraz pięciu znacznie mniejszych działek kielicha, zrośniętych u nasady. Kwiaty żeńskie posiadają jedynie sterylne, niepłodne pręciki. Moroszka występuje głównie na obszarach torfowiskowych, wrzosowiskach oraz w borach bagiennych. W Europie, zwłaszcza w Skandynawii, jest spotykana głównie w wyższych szerokościach geograficznych wokół bieguna północnego. W Polsce moroszka występuje relictwowo na nielicznych stanowiskach na Pojezierzu i w Karkonoszach, gdzie jest gatunkiem narażonym na wyginięcie. Moroszka kwitnie w maju i czerwcu. Jej owoce przypominają jeżyny. Są liczne, niezrośnięte i tworzą owoc zbiorowy. Dojrzewanie owoców przebiega stopniowo w ciągu roku, zmieniając barwę od żółto-zielonej do lśniąco-żółto-pomarańczowej. Owoce są soczyste, kwaskowate, ale smaczne, zawierają dużo witaminy C i w Europie Północnej są chętnie zbierane. Dojrzałość owoców osiągają od końca sierpnia. Warto zaznaczyć, że moroszka wyróżnia się jednopłciowymi kwiatami, co odróżnia ją od innych, blisko spokrewnionych gatunków jeżyn. W południowej części Europy Środkowej jest już przeważnie wymarła, pozostając jedynie w karkonoszach.